Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang saya muliakan, salah satu keajaiban yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Isra Mi'raj adalah dipertemukannya dengan Nabi Musa alaihissalam serta nabi-nabi yang lain. Ketika beliau melewati beberapa lapisan langit, lalu apa yang terjadi kepada Nabi Musa alaihissalam ketika beliau bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Dan mengapa beliau menangis ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melewati beliau? Mari kita simak video ini untuk mendapatkan jawabannya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Yang artinya, Maha Suci Allah yang telah menjalankan hamba-Nya pada malam hari dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang telah kami berkahi di sekelilingnya, agar kami perlihatkan kepadanya sebahagian tanda-tanda kebesaran kami. Sesungguhnya Dia Maha Mendengar dan Maha Melihat. Quran Surah Al-Isra. Dengan bertambahnya ujian dan bertumbuknya kesedihan yang dialami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau pun berada di posisi yang sangat membutuhkan orang yang mendukung dan menguatkan tekad beliau. Kisah ini bermula dengan turunnya malaikat Jibril alaihissalam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan didampingi dua orang malaikat yang lainnya. Mereka pun membawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian membelah dada beliau dan mengeluarkan hati beliau serta mencucinya dengan air Zam-Zam. Kemudian mereka memenuhi hati beliau dengan keimanan dan hikmah dan mengembalikannya ke tempat semula. Kemudian malaikat Jibril datang bersama buruk, yang mana merupakan makhluk yang luar biasa. Dia melangkahkan kakinya sejauh mata memandang. Masya Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menaikinya dan kemudian pergi bersama Jibril menuju ke Baitul Maqdis. Di pintu masjid itu malaikat Jibril mengikat buruk di tempat yang mana para nabi biasa menempatkan tunggangan mereka masing-masing. Kemudian beliau memasuki masjid dan sholat bersama para nabi sebagai imam jemaah mereka. Kemudian malaikat Jibril membawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke langit. Dan malaikat Jibril meminta izin untuk masuk. Ketika beliau sampai di setiap lapisan langit, beliau pun diberi izin untuk masuk disertai dengan sambutan yang luar biasa dari para malaikat dengan kedatangan manusia terbaik dan imam para nabi tersebut. Di langit dunia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun bertemu dengan Nabi Adam alaihissalam. Mereka berdua saling mengucapkan salam serta saling menyapa. Kemudian Nabi Adam alaihissalam mendoakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kebaikan. Beliau melihat Nabi Adam alaihissalam sedang duduk, sedangkan di sisi kanan dan di sisi kiri terdapat ruh-ruh anak keturunan Nabi Adam. Jika beliau menoleh ke sisi kanan, beliau akan tertawa. Tapi jika beliau menoleh ke sisi kiri, beliau akan menangis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun kemudian bertanya kepada malaikat Jibril tentang hal yang beliau lihat. Kemudian Jibril menjelaskan bahwa anak keturunan yang berada di sisi kanan adalah para penghuni surga, sehingga beliau pun senang ketika melihat mereka. Sedangkan mereka yang berada di sisi kiri adalah para penghuni penduduk neraka, sehingga beliau pun bersedih. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naik ke langit yang kedua
beliau pun bertemu dengan Nabi Isa dan Nabi Yahya alaihissalam. Ketika berdua pun menyambut beliau dengan sambutan yang sangat hangat. Mereka berkata, "Selamat datang wahai saudara yang soleh serta Nabi yang soleh." Dan di langit ketiga Rasulullah SAW bertemu dengan saudaranya Nabi Yusuf alaihissalam. Beliau pun memberi salam kepadanya, lalu mensifatinya dengan perkataan, "Dia telah diberikan setengah ketampatan penduduk bumi." Kemudian di langit keempat bertemu dengan Nabi Idris alaihissalam. Kemudian setelahnya bertemu dengan Nabi Harun alaihissalam di langit yang kelima. Kemudian malaikat Jibril membawa Rasulullah SAW terus ke langit yang keenam dan kemudian bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam. Setelah mengucapkan salam kepada beliau, Nabi Musa pun menangis. Beliau kemudian ditanya, "Apa yang membuatku menangis?" Lalu menjawab, "Aku menangis karena ada seorang pemuda yang diutus setelahku yang dimana umatnya akan masuk surga lebih banyak daripada umatku yang akan memasukinya." Kemudian setelah itu bertemu dengan Khalilullah Nabi Ibrahim alaihissalam di langit yang ketujuh, di mana Nabi Ibrahim menyandarkan dirinya ke Baitul Ma'mur yang merupakan Ka'bahnya para penduduk langit, yang setiap hari dimasuki oleh 70.000 malaikat yang jika mereka telah masuk ke sana mereka tidak akan memasukinya untuk yang kedua kalinya. Di sana Nabi Ibrahim alaihissalam bertemu dengan Rasulullah SAW dan mendoakan, kemudian berkata, "Wahai Muhammad, sampaikanlah salamku kepada umatmu dan beritahu kepada mereka surga itu tanahnya wangi, airnya segar, dan bahwasanya surga merupakan daratan yang sangat luas, di mana bibit-bibit pohonnya adalah ucapan Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Kemudian malaikat Jibril naik bersama Rasulullah SAW hingga sampai ke Sidratul Muntaha, yang merupakan sebuah pohon yang agung, ukurannya besar, buahnya seperti kendi dan daunnya seperti telinga gajah. Dan dari akarnya mengalirlah 4 sungai. Di sana Rasulullah SAW melihat Jibril dalam wujud aslinya, yang mana dia memiliki 600 sayap yang meneteskan mutiara. Masya Allah. Kemudian tibalah saat yang membahagiakan Rasulullah SAW ketika berkesempatan untuk bermunajat di hadapan Allah Subhanahu wa taala, hingga semua musibah dan cobaan terasa sangat ringan baginya. Dan dalam peristiwa itu Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada Rasulullah SAW apa yang dia inginkan. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mewajibkan sholat 50 kali sehari semalam. Kemudian Rasulullah SAW meminta keringanan hingga sampai pada 5 kali sholat sehari semalam atas usulan yang disampaikan oleh Nabi Musa alaihissalam dari pengalaman menghadapi umatnya. Dalam perjalanan ini Rasulullah SAW juga telah melihat surga dan kenikmatannya. Malaikat Jibril juga memperlihatkan telaga kepada Rasulullah SAW serta memperhatikan pohon jagung yang Allah sifatinya dalam firman-Nya Qiyas ad-Dukhan. Rasulullah SAW juga bertemu dengan malaikat Malik, penjaga neraka surga, juga melihat wanita membentukkan sisir Raja Fir'aun yang menolak untuk kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau juga melihat Dajjal dalam wujudnya, berambut keriting, matanya buta, tubuh besar, kulitnya merah, tertulis di antara dua matanya kata kafir. Banyak hal lain yang dilihat Rasulullah SAW dalam perjalanan singkat tersebut yang beliau lalui dalam satu malam. Sekian video ini kami buat, mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa dukung channel kami dengan like, comment, and subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.